An herzlech wëllkomm zréck bei MC Blog TV. Ähm, ech hat lo grad d'Sprache falsch. Muss natierlech Englesch UK huelen. Da gi mer op Singleplayer. Ähm, war schon, ech hat scho laang net méi, ech hat scho laang kee Let's Play méi opgeholl. Okay. So. Do ënnen, do war grad eppes. Vläicht gesinn ech et vun hei. Et war nëmmen déi Tëntefësch. Kéint mer och emol töte goen. Well da kréie mer natierlech Tintenbeutel. Ech hu mer keen Timer gestallt an Dir gesitt, ech hunn too many items. Dat wäert ech awer och gläich fort maachen. Ech cheaten natierlech net elo. Mat iergendeppes kann een dat fortklicken. Sou, lo gesinn dat net méi. Ech hunn och Optifine an de More Crafting Mod normalerweis. Ech wäert mol nach d'Reise Minimap installéieren. Ech hunn se mol op mengem USB-Stick. D'Mod. Ech ka lo mega vill Mods direkt einfach sou roflen. Sou. Hu mer gläich genau mol Tintenbeutel. Nein. Okay, sou. Dann kënne mer weider töten. Well, ja. Okay. Mir brauchen natierlech Tintenbeutel fir Buch und Feder ze man. An dat dote gesäit guer net mol sou schlecht méi aus. Okay, da wäert ech nach eppes man. War jo grad derbäi d'Haus ze bauen. Dofir man ech hei lo mol eppes, dat jiddwereen erwaarde ging. Deck. Sou, dohin. Mir hunn natierlech nach dat normaalt Rohholz, Oakwood, awer net méi vill. Mir musse gläich mol erëm Beem ernte goen. Okay. Sou, an da kënnte mer hei eriwwer sprangen, jumpen. Dat gëtt elo en Jump and Run. An do ass e gudde Bam. Deen, deen huele mer eis dach direkt elo mol. Okay, sou. Sou. Sou an sou. Ech wäert och nach eemol mäi letzt, meng, mäin éischten a mäin zweeten Deel vum Let's Test héichlueden. Dir hutt den drëtten Deel elo vläicht als zweeten Deel gesinn. Dat war well ech do nach net den éischten Deel gecuttet hunn. Den éischten Deel, deen, deen war ze laang ginn, dofir misst ech dee lo cutten. Dunn hunn ech an der Mëtt gesot, dat ass elo den éischten Deel vum Let's Test. Also dir wësst wat ech mengen, dat ass d'Haaptsaach. Sou, Beem fällen. Dat ass lo grad net interessant fir iech. Ech wäert natierlech d'Monstere mol uman. Sou. Awer ech hoffen mir begéine kee sou e Creeper méi oder sou eppes. Dat hat mer nämlech net grad gutt gefall, wou deen do eis an d'Loft gesprengt huet. Et war ëmmer zweehéich, jo. Mir maachen hei ëmmer d'Saachen zweehéich. Hei wollt ech dann och nach eppes maachen. Sou, heihinner een. An dann, kuck hei, lo kënne mer alt dat heite maachen. Hui, mat Optifine. An ech wäert mer dann och nach, wéi heescht dat, fir datt een Inventory Tweaks wäert ech mer dann och nach installéieren. Dann hunn ech schonn e puer gutt Mods. Och d'Reise Minimap. Dann hu mer eigentlech scho bal all déi Mods, déi de Gronkh och huet. Der liebe Gronkh. Esou. Mir hunn nach ëmmer eisen Harry Potter Dingens Skin. Ech hu mer och nach en neie gemaach. Sou, lo hu mer eigentlech schonn iwwerall, nee hei nach, genau duer. An hei. Sou. Do muss mer dann och nach dat man. An ech huelen mer lo mol eppes. Wou ass dat? Hei. Sou. Lo geet et e bësse méi schnell. Tik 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 tik. Sou. Dann wäert mer erof goen. Tralalala an hui a platsch an scheissen Dreck, well do ass een Déngens, scheissen Dreck, bumm, badaboom. E kënnt net bei eis. War mol. Lo maache mer eppes, dat ech, bumm. Kuck, genau dat mengen ech. Dat sinn typesch Creeper. Typesch Creeper. Wou war deen? Do? Nee. Ha, ja gutt, war am Waasser. Do sinn ech frou, do sinn ech berouegt. Well soss misste mer erëm alles zoubauen. Du stoungs grad niewent mir an du wëlls mech nach ëmmer net ëmbréngen. Okay, ech hoffen dat gëtt elo. Nee. Äh nee. Hey nee. Oh komm, komm, wann ech gelift net. Oh, ech haassen iech. Uah. Scheissen Dreck, ey. Boah. Boah, ey. Dat muss mer elo sou schnell wéi méiglech man. Uah. Komm méi, méi schnell. Okay. Iwwerstan. Iessen. Ech brauch Iessen. Do nach Appel. Scheiss. Nom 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 om nom nom. An erëm an d'Truhe man. Vu wou krut mer déi zwee Brout do? Oh, do ass jo nach ëmmer ee klengen. Do. Ok, an wou sinn eis Feiler? Wou, wou sinn, sinn eis, eis Fei, Feiler? La, la, la. Du, du bass deen eenzegen, deen eis verfolgt huet. Dat ass jo gutt. An hei. Dat ass gutt. Komm. Sou. Oh, oh. Wow, an fertig. Fertig. Muss mer soss nach healen. Komm. Hoff. Nee, mir kruten nach ëmmer. Nee, net dat wat ech woll. Okay, mir probéieren awer gläich mol e geheimen Trick, deen net esou geheim ass. Mir mussen e Skelett Creeper ofschéisse loossen, da kréie mer eng Schallplatte an déi kënne mer da gutt gebrauche fir Musek ze la. Nee, komm, lo muss ech 0, 0, 0, ah jo, p, p slash game mode 1 sprangen an no do fléien. No, no, do, do, do ass et jo. Do, komm. Nee, do ass et net, do sinn ze vill Alphabäume. Do ass et, do. Dohannen normalerweis, oder do? Do, ech mengen do. Firwat soen ech esou oft do? Jo, do ass et, juhu. Solle mer d'Monster ausman? Nö. Déi kënne grad esou gutt nach weiderliewen. Déi blöd Monsteren, scheiß Dénger do. So. Hä? Ech muss dach alles sammelen. Do ass Spann. Do ass nach Holz. Ja, wéi kënnt dat Holz dohin? So. Okay. Lo kënne mer jo fortgoen. An ech beenden lo mol déi heite Folge a bis d'nächst Kéier bei MC Blog TV.